Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja óilde 5 tarík Februari mac 2026, bicíbbaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Hóboror surhi. UNICEF-or thiañ foicár modot Rohingyar gura gura fuaindór elómor báfa sinta. ASEAN nengor thimor memboror edde CHRO-r toiyari militeri cif ókkolore sáñza di zaibar. Arkan State-or Rohingyar ocimana perecan. Hóboror hulasa, Myanmar Arkan State-or bútore militeri kaunsile ethnic minority, koum forok, zat forok goríyene am kotol edde, rape edde, sexual harassment edde, child abuse goijjé de, híndilla kissú zat, zibá niki Muslim Rohingya buli hoó, híba Bangladecót aiyóre Bangladec Cox's Bazar refugee kemot mazé toitta sahara loiyé de híntu bútottún ar kissú Bácansor diyat mazé lizaiyóne toitta sahara diyé de híndilla kissú Rohingyar gura gura eskulla fuain ókkol 2,56,490 zon Rohingyare, Rohingyar fuaindóre fonná foráibolla buli UNICEF-or torfóttun 203 miliyonor obar obar US dholar óilde 18 miliyon 50 fonzotto UNICEF-or torfóttun Bangladec Cox's Bazar Rohingyar fuaindóre fonná foráibolla buli one Bangladecór zibá niki toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus kissú Rohingyar fonná forá de híndilla kissú organization-or mazé DPP, Development Project Proforma, ar uggúa óilde ECNEC, zibá niki Executive Committee of the National Economic Council asé, híbat mazé de aró zibá niki DPP asé. Ehónor thaimot zibá niki 203 miliyonor obar obar Rohingyar fuaindóre fonná foráibolla buli aró thiañ diyé, híba óilde Bangladec Cox's Bazar kemor bútore de Bandorbonot de Noakhali zibá niki Bácansor diyat asé, Rohingyar fuain total miliyone 2,56,490 zon Rohingyar fuaindóre fonná forái zaibolla de, ar Rohingyar fuaindór hóros zendilla niki háta asé, boi holom asé, buk asé, bek asé, híndilla hóros ókkol asé, ar Rohingyar mastor asé de, ziín niki 4,106 zon fonzotto mastor ókkol Rohingyar asé, ar Bangali host community ziín niki mastor ókkol asé, híninore honorarium, motolob beton ókkol di zaibolla buli aró 203 miliyonor bútottun UNICEF-or torfóttun Bangladec zibá niki toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus-or torfóttun benkot de ar NGO-r hátot mazé di zaibolla buli aró agreement gorí giyé de hénanore zana giyé. Ennan óilde UNICEF Bangladesh report. Myanmar, Bormar decór bútore 5 bosór mula ádama goríyore ASEAN nengor mazé hókumot gorédde zibá niki militeri cif president Min Aung Hlaing asé, íte 5 bosór mula ádama goríyone ham solai aiyédde héçe Bormar decóittare becá beci zai zulum gorédde híyanolla buli aró ASEAN nengor ziín niki thimor membor ókkol asé híinodde ar CHRO zibá niki Child Human Right Organization asé, híbaye ítar uore muoddima kúlibolla buli aró, ar híndilla aró 10cúa cif militeri ziín niki militeri neta ókkol asé, híninor uore muoddima kúli zaibolla buli toiyari lodde hénnan zana giyé. Ziín niki 10cúa criminal ziín niki asé militeri cif ókkol, híninot ek nomborot mazé zibá niki militeri cif Min Aung Hlaing edde, Twe Aung edde, Ray Shwe edde, Shaw Kay Hin edde, Shaw Zeya Shaw, ítara aró fañs zon mula. Total 10 zon ininore ekku fúañre cásti di zaibolla ar kuthot tulibolla buli aró ASEAN nengor ziín niki thimor membor edde ar CHRO, Child Human Right Organization-or torfóttun toiyari lodde hénnan zana giyé. Aró ziín niki Rohingyare genocide goijjíl de mamala 2017 edde 16 salot mazé ethnic minority, koum forok, zat forok goríyone Am kotol edde, rape edde, sexual harassment edde, child abuse gorí giyíl de, hénnanoró ekko fúañre mamela gorí zaibolla buli one CHRO, Child Human Right Organization edde ASEAN naingor team-or member-or torfóttun toiyari lodde hénnan zana giyé. Myanmar Arakan state-or bútore zibá niki Mog hátiyar dóijje de dhoóñr terrorist Mog bagi, e mozlum Rohingyar uore becá beci zai zulum gorédde. Arakan state-or Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Sittwe mazé becá beci zai zulum gorédde híyanor fáñtin ziín niki Rohingya ókkol genocide-or mamelare face goríyone ehónor thaimot mazé asé de híinine becá beci táka loi, hána loi, dabai ocút loi aré becá beci duk fadde híyanor fáñtine Rohingya ókkol ze honó zagat zailé híininore lot faile becá beci zulum gorédde híyanor fáñtine ehónor thaimot mazé Mog hátiyar dóijje de dhoóñr zibá niki Mog bagi terrorist AA buli hoó. Híbaye uggúa ehónor thaimot mazé garir rasta loiyóne kanun kúille de Rohingya yátoba Rakhine zodi rastattún gari loiyaré zadde októt mazé nicá háiye de yátoba helmet sára yátoba mobail saiyóre earphone hanot diyóne zodi gari saladde óite gile becá beci zorimana ókkol goríbo de hénnanor fáñtine. Ehónor thaimot mazé ziín niki Rohingya Sittwe de Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung mazé asé de híininor bútottun hoccá hoccá youth maiyafuain edde morotfuain ókkol loiyóne hítarar hamot gola foribó hoiyóne ehónor thaimot mazé statement bair goijjé de híyanor fáñtine. Ziín niki Mog hátiyar dóijje de dhoóñr terrorist Mog bagi dinottín dine Rohingyar uore becá beci zulum gorédde híyan lot fa giyé. Ziín niki ehónor thaimot mazé Rakhine state-or bútore Rohingya ókkol asé híininore becá beci zulum gorédde híyanolla Rohingya ókkole dec bidece ziín niki Rohingyare modot goré de asé híininore modot gorí zaibolla buliyóne becá beci aros goijjé GRF USA-r media team-ore perecanor sáñte zahér goijjé de híyan zana giyé. Yían óilde GRF USA-r journalist report. Ar fottí din Rohingyar hóbor ókkol daily news-ore faibolla buliyóre GRF USA-r channel-ore subscribe gorí diban, ar video bare like, comment, share gorí diban buli acá gorir. Aró etumula añárar fúañti táikkon de hétolla buliyóre dilor bútottun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.